¿Te gustaría aprender el ritmo de la chacarera en el bombo? Vamos por paso. Paso número 1. Mirá. Paso número 2. Ahora le pegamos 2 veces en el aro. El paso número 3. Mirá. Que predomine siempre el golpe de la derecha. Esto es la chacarera. ¿Ok? Entonces. Y por último, paso número 4. Pasito, con paciencia. Eso. Hacelo.